первый день после долгих дней, дождей, да? Tức là sao hôm nay là ngày đầu tiên hửng nắng sau những cái ngày dài mưa đấy. После долгих дождей в дни, да, да. Были, наверное, 7-8 дней или больше дней, да? Когда были дожди, сильные дожди, и везде потоплено, только nơi nào cũng bị ngập hết, да? Везде потоплено, везде. У вас это угол, không phải угол mà là гор, tức là cái núi á. Горы. Угол thì là гор. Đá. Горы. Горы. Горы, да, горы, да. Но горы. Горный район. А, говорят горный район, да? Да. Горный. Горы район. Горный район, да, горный район. Mặc dù là vùng núi thế nhưng mà vùng núi thì nó cũng ngập chứ, vùng núi nó cũng có ví dụ như là vùng núi nhưng mà nó cũng có những cái thung lũng để cái chỗ để trồng hoa màu, trồng lúa đấy đó. Thì nó mưa thì nó không kịp thoát nước thì nó ngập thôi, nó ngập úng rồi, ngập úng đấy. Потоп ли на, да? Особенно у крестьян, когда рис уже созревает, рис лоба даучин, рис созревает, да, рис созревает, и теперь тоже в воде. Bây giờ cũng bị nằm trong nước, да? Рис созревает, но теперь тоже в воде. Это очень плохо. Это очень нехорошо. Да, очень плохо. Да. Да. Вот овощи все потоплены, овощи все потоплены. Зауко, как говорили, вингов это, да? Вот так вот. Потопливый, да? Потопленный. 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 Вот. Да, потопленный. Потопленный, да? Потопленный. Вот так. Có những nơi còn châu bò chết đấy, nhiều châu bò chết, nó ngập nước hết, nó ngập nước, nó bị sặc nước, nó chết hết. Tạc vật. Mình chỉ nhìn theo là nhìn theo những cái ảnh mà người ta đăng lên mạng thôi. Vâng. À, và Garadak, trong cái thành phố thì sao? Trong cái thành phố thì машины потоплены. Машины. Потоплены. Потоплены, да, машины потоплены. Là ô tô thì bị chìm bùm hết, ngập bùm hết đấy. Вот так вот, так что... А, это... пожалуйста, экран я не вижу. Экран, да? Экран не вижу. Да, экран. Да, не видишь, да, правильно. Я еще не делался. Я еще не делился. Поняла. Да. Руки еще не доходят. Смотри, руки. Руки. Еще не доходят. Как его называют, да? Руки еще не доходят. Руки еще не доходят, tức là gì? Tay chưa động đến cái việc đó. Ý nói rằng là còn đang rất bận, còn đang bận chưa làm được. Понятно. Cho nên người ta nói là руки еще не доходят. Ví dụ như là bảo chồng đi làm về bảo tại sao em chưa nấu cơm? Em bảo ui руки еще не доходят. Руки еще не доходят, có nghĩa là em còn đang bận quá, đang bận làm những cái việc khác đấy. Đang bận trông con, đang bận giặt giũ, đang bận quét dọn vân vân này khác đấy. À đó thì gọi là руки еще не доходят. Так, конечно. Это по хозяйству часто так говорят. Или вообще по работе. Но в công việc người ta hay nói cái câu đó. Руки еще не доходят. Có nghĩa là người ta còn bận chưa làm được. Ну вот так вот. Хорошо. Ну что, как жизнь? Что там было новое, что интересное рассказать? Ой, вы знаете, как обычно. Как обычно? Он сейчас начал, да, ходит. Он начал? Ходит. Он начал? Начал. Он начал. Он начал. Чем зовут на? Начал, да? Он начал. Начал. Ходит. Он начал ходить. Ходит. Ходит. Да. Он начал ходить. Да. Начал ходить. Интересно, конечно. Если начал ходить, да. Это интересно, да? Он начал ходить, да. И что? И утром, и до вечера. Ну, днем он уже мало спит и поздно спит. Да. Поэтому утром до вечера, когда он вставает, я начала день. С утра, и... Давла, с утра до вечера. С утра до вечера. Ты да, сангдин той. Вечером. С утра до вечера, ты сангдин той. Ну. И когда я лежат? Когда я лежу. А когда я лежу? Да, я лежу. Он говорит, как и хоп сын, как...
khi nằm xuống giường ạ, nó đấy cứ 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 từng đấy phần băng mai mai y koshi koshi mày đấy đà khrushchat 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 tức là gì nó khrushchat tức là nó kêu là cạch đấy à đấy tôi được cảm giác khrushchat dã rời luôn, đúng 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 là cái nghĩa đen luôn nè đấy đà nó ustali có siêu ustali đấy đà rất có là siêu mãi nè itu izo itu karoso justo onna cho начал ходить. да Он начал ходить, поэтому, onna поэтому надо за ним смотреть особо, да? За ним надо особо смотреть. да А, да? За ним надо особо смотреть. А, да? Особо, надо особо смотреть. За ним, да, you can find, theo dõi nó. За ним, да theo dõi. Надо особо смотреть, да? Вы знаете, вчера камень, он кушал, боже мой. Он что, он делал? Рот, А? он кушал, он кушал. Кушал? Камень, он кушал, да. Камень? Да, Камень. камень. А, камень он грызет. Он грызал, грызал. Грызал, да? Да. Грыж. Грызал, да. Он Грыжал. грызал камень, да. Он Грыжал. грызал камень, да? Камень, Рыжал да, камень. он грызал камень. А куда он камень взял? Откуда он взял камень? Вот на улице, я думаю, он голодный. Он Потом, голодный? так я думаю, а домой я кормила, он не кушает, вы знаете, А рот его... во рту у него камень, да? А да, во рту. Во рту у него камешек. Да, да, во рту. А во рту у него... У него был во рту у него был камешек. Камешек. Ты ла кого он данё? Камешек, да? Да. И он сосёт его как конфету. Да. А, намут cái kẹo như là намут cái hòn đá như là cái kẹo như là cái kẹo đấy. Да. Вот, да, да, да. А рот он ещё не вылечит. А, еще не вылечился, нет, да? Нет, да. Не вылечился. Вот такой человек, да. Ну, да. А, поэтому надо особо смотреть, дети все суют в рот и пробуют. И им же интересно, да? Да, а, очень интересно. Да? Но вы знаете, я вижу его, он характер не быстрый, но медленно. Да, он медленный. Да. Ну, да. не знаю, как, когда он взял на руку. Когда он успел, да? Быстрый, я не могу. Да? Против. Да, не могла. Когда не он успел. Уже, как говорят, когда он уже успел, да, сувать камень в рот, да? Да, сувать рот, камень. Сувать да. камень в рот. Когда он, да, когда он уже успел да. сувать, да? Совать. А, сначала они так не зум сувать, совать. Совать, совать, дадут вам камень в рот, да? Вот. Я не заметила. Я не заметила. Я не заметила. Да? Я заметила, да. Ну, понятно, дети такие. Они даже скрывают от нас, да? Скрывают все эти действия от нас. Они, дети... Дети они такие. Дети они такие. Дети они такие, да? Они даже скрывают свои действия от родителей. Thậm chí chúng còn giấu những cái hành động của mình, không cho cha mẹ thấy, да? Они даже скрывают свои действия от родителей, да? Вот так вот, да? Тức là thấy nó là một đứa chậm chạp chứ không phải là nhanh nhẹn đâu. Да, Thế он, mà khi да, nào... он не быстрый, он не быстрый. Он да, он не быстрый. Не быстрый. Он не быстрый ребенок. Ребенок. Он не быстрый ребенок. Ребенок, да. Он не быстрый ребенок. Вот. Но так, да, надо и нужно. Очень быстрый. Да? Почему? Но да, если, может, если, если ему надо... Да. Если ему надо, он быстрый. Он быстрый, да? Если ему да, надо, то да. он быстрый.
Если ему надо, он быстрый. Вот так, да? Очень хитрый. Да, ну так, да. Конечно. А дети все такие. Вот так. Но вы знаете, много раз каждый день я повторяю много. Да. И говорит нельзя, грязно. Да. Каждый день, все равно, да. Каждый день я ему говорю. Каждый день я ему говорю. А, да? А, да, так, каждый день я ему говорю. Говори кому? Что это делать нельзя. Что это делать нельзя. Каждый день я ему говорю, что это делать нельзя. А, да? Каждый день я ему говорю, что это делать нельзя. А, вот. Это ну что? А, да, ну так вот. À thế như vậy vừa rồi em thấy đó là gì? À, mình chuyển những cái lời của em thành những cái câu mà nó đúng chuẩn giao tiếp đấy. À thế vậy thì em phải đọc những cái câu này nhiều lần. Đọc nhiều lần bởi vì sao những câu này em sẽ còn nói nhiều lần, đúng không nào? Em sẽ còn nói đi nói lại nhiều lần. Vậy thì chúng ta phải nói nhiều lần đi để làm gì để cho nó quen, đúng không nào? Đấy. Okay. Đấy. À đó. Thế cho nên là sẽ gửi toàn bộ những cái này cho bạn. Мы дальше почитаем. Chúng ta sẽ tiếp tục đọc một chút nhé. Хорошо? Да. А так. А так, это значит мы тут уже почитали, до этого места мы уже читали. Вот монолог успешного менеджера. Менеджера. Чем так это менеджера? Менеджера. Кто такой менеджер? Да, не поли, да? Ми. А да? Нет, да? Шара. Менеджера. А что он зовет? Ме. Ме, да? Менеджера. Вот так вот, да? Менеджер, вот, монолог. Монолог, что такое монолог? Монолог. Монолог. Монолог, да, да, к. Монолог, да? Монолог. А, да. Монолог, он говорит, một lời tự thuật. Tự thoại. Một lời độc thoại, да? Một lời độc thoại. Вот монолог успешного менеджера. Успешный. Chúng ta có từ успешный. Успешный là gì? Thành công. Đây là lời tự thoại của một người quản lý thành công. Nas компании все время пытались сплотить. Chúng ta có từ сплотить. Сплотить. Сплотить là gì? Là đoàn kết. À, извините. Мы начала начала выставать в Adminster. Tức là cái trang này là bắt đầu tiên ạ. Bởi vì hôm trước là mới chỉ học hết cái trang hôm trước thôi. Đấy, đấy, đấy. À, trên này trên này nó không có cái gì mấy lại nó dở chừng cho nên mình bỏ qua đấy. Đã đã sạc ra mình bỏ qua bởi vì sao là đối với chúng ta cái điều nó không quan trọng, quan trọng đối với chúng ta là từ mới mà. À đã trên này nó có từ atpui vậy. Ở trên này nó thích có cái từ atpui và atpui và là làm cho ai đó sợ hãi. Đã đó atpui vậy, chúng ta có cái từ atpui vậy. Да, похоже từ слова пугаться. Пугаться, отпугивать кого, да, отпугивать кого. Làm cho ai sợ hãi. А, да. Да, ví dụ như là, что не надо, не надо отпугивать ребенка. Đừng có làm, đừng có dọa đứa trẻ. Не надо отпугивать его, да? Не надо его отпугивать, отпугивать, да? Отпугивать. Да, да. Да. Так вот, сплотить, chúng ta động từ сплотить. Сплотить là làm cho đoàn kết. Đoàn kết. Và đây có động từ trước đó, từ pытаться, pытаться, pытаться. Pытаться là luôn luôn cố gắng, đấy. Pытаться. Đấy, à, так, pытаться. Pытаться thì đây là gì? À, кто, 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 à, кто пытается, кто пытается, à, cộng với đằng sau động, cộng với infinitive, cộng với động từ nguyên thể. Кто пытается сплотить. Кто пытается сплотить là ai đó luôn luôn cố gắng là muốn làm cho chúng tôi đoàn kết lại. Сплотить là làm cho gắn bó lại, gắn kết lại. Создать как бы семью. Семью thì đúng hơn, không phải семью, mà семью. Đấy. Создать как бы семью. Cái từ này trọng âm của nó không phải là trọng âm sẽ rơi vào семью. Семью. Вот. Семью. Ở đây đấy. Создать как бы семью. Вот так вот đấy. Đó, đây, trọng âm đây sai. Так вот. Новод именно. Как бы. À, đây là gì? Как бы. Создать как бы. Dường như là. Как бы. Dường như là. Đấy. Как бы. À, dường như là.
Abodinema các bự. À đấy chính là cái điều đó, chính là chỉ là dường như là thôi. À, tức là gì? À, muốn đoàn kết chúng tôi lại để tạo thành một cái gia đình, nhưng mà nó chỉ là dường như là thôi chứ nó không được là thật. Потому что настоящая семья это теплые чувства. Bởi vì sao? Bởi vì là một cái gia đình thực sự ấy, thì nó là những cái tình cảm nồng ấm. Đấy. Теплые. Теплые. Чувства. Теплые чувства. Чувства. Теплые чувства. Tức là những cái tình cảm nồng ấm. Они не возникают. Nhưng mà những cái tình cảm này thì không xuất hiện. Не возникать. Chúng ta có động từ возникать. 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 À, em thấy có quá nhiều từ mới trong một cái đoạn câu này không? Đấy. Vâng, nhiều. Đấy, đấy, nhiều, đấy. À, đó. À, возникать là xuất hiện. Возникать là xuất hiện. À, nó tương tự như cái từ появляться. Появляться. Giống như cái từ появляться. Возникать, появляться. Đấy. Hiện ra, ló ra đúng không? Hiện ra đấy, đấy. Возникать là không xuất hiện. À, đấy. Не возникают. Nói chút thôi, не возникают. Không xuất hiện ra. Suena xin là. Chúng ta có từ насильно. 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 Tức là bị ép buộc. Xuất phát từ сила. Сила. Сила là sức mạnh. Đấy. Насильно có nghĩa là bị ép buộc. Tức là gì? À, bị gò bó thôi. Все насильно. Все насильно. Tức là tất cả mọi cái đều gò bó. Tức là gì? Đều giả tạo hết. Đã gò bó là giả tạo rồi. Và круг приятные люди. Но теплоты нет. À, xung quanh là gì? Có những người rất là gì nào? Приятные люди. Приятные люди. Приятные люди. Đấy. À, вокруг приятные люди. Xung quanh toàn những người rất là gì? Rất là dễ chịu. Но теплоты нет. Теплоты. Теплоты. Теплота. Теплота là sự ấm áp. Đấy. Теплота là sự ấm áp. À, thế người ta nói теплоты. À, теплоты. Нет. Là không có cái sự ấm áp. Теплота. Теплоты. Теплоты нет. À, nó có tạc vào đấy. À, đó. À, и в то же время отдаляешься от своей семьи. Mà đồng thời trong cái lúc đó, в то же время, в то же время, в то же время, đấy. Отдаляешься, đấy. À, chúng ta có động từ отдаляться, отдаляться. Отдаляешься. Отдаляться. Отдаляться. Отдаляться от зайца. Отдаляться от зайца. Отдаляться. Зайца. Зайца от семьи. Зайца от семьи. Зайца от семьи. Отдаляться от своей семьи. À, có nghĩa là gì nào? Dường như là ở cái nơi làm việc người ta muốn tạo ra một cái gia đình. Và bạn phải cống hiến thời gian ở đó nhiều quá. Nhưng mà trên thực tế là gì? Ở cái nơi làm việc thì cái gia đình, một cái gia đình thực sự nó không thể hình thành được. Bởi vì sao? Tất cả nó đều là gì? Suy tư na xin. Na xin tức là bị gò ép. Bị gò ép. Đấy. À, tạc. Mà trong khi đó thì lại cái gia đình thực sự của mình thì mình lại là gì? Lại adalet. Thì lại bị rời xa. Đấy. À đó. At. À, at. À, svaye. À, semi. À, lấy luôn cả cái từ này. Đấy. Adalet. At svaye semi. À, đấy. Bị rời xa khỏi gia đình của mình. Так вот. А, так. Есть профессиональный успех. Tức là gì? Có cái thành công về. Có cái thành công trong sự nghiệp ạ. Về nghề nghiệp đấy. Có cái thành công về nghề nghiệp. Но разрушается личная жизнь. À đấy. À, так. Chia sẻ cuộc sống cá nhân đúng không? Nhưng mà cuộc sống cá nhân thì lại sao nào? Разрушается là bị gì nào? Bị sụp đổ đấy. Разрушается. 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 Đấy. Разрушается личная жизнь, да? Жизнь. Да. Разрушается личная жизнь. Это cuộc sống cá nhân bị sụp đổ, bị suy sụp, да? Вот так вот. И так, это значит, разрушается личная жизнь. Сужается сфера личного общения. А, короче, сужаться. Là bị thu hẹp lại. Thu hẹp lại cái gì? Sphera. Sphera là cái môi trường giao tiếp đấy. À, chúng ta có tập hợp từ sphera. À, sphera. À, личного общения. Đúng không? Sphera личного общения. Tức là cái môi trường giao tiếp bị thu hẹp lại. Đấy. Đó. Thế nên những cái câu này nó rất cần trong chính là cái cuộc sống của em đấy. Đấy. Đấy chính là cái cuộc sống của em như thế. Đúng không nào? À, đấy chứ. Đấy. Đó.
Ví dụ như là gì nào? Là em thì sao nào? Một ví dụ như là nói cuộc sống mười dòng gulet pa. Trong tiếng Nga nó có một cái từ gọi là spalny rayon. Spalny rayon. Em hiểu chưa? Spalny gì? Spalnya. Spalnya là cái phòng ngủ. Đấy. Xuất phát từ cái từ spać. Cái vùng chỉ để gọi là để sống thôi. Spalny rayon đấy là cái vùng để sống. Да, правильно. Chứ там нету производства, нету рынка и так далее, короче, да? Да. А рынки есть, да? Рынок есть? Рынок нет. Нету рынка, только супермаркет, да? Магазин, да? Да, да, но ну, это да. Маленький. Да. Это тоже, ну, их, да. То, да. Это тоже хорошо. Да, это правильно. Тоже хорошо. Да, тоже хорошо. Там, вы знаете, но... утром они от район ехать до города. Угу. Вот. И вечером домой. Вот. Утром, вот каждый день, да? Ну, мы так пишем, так, мы пишем утро. Так. Утро. Да. Да. Мы пишем, что утром люди выезжают. А, да, правильно. Выезжают, да? Утром люди выезжают на работу. На работу. Да? Утром люди выезжают на работу и к вечеру возвращаются. Возвращается домой. Да, да. Возвращается домой. Да, как да? Утром люди выезжают на работу. Buổi sáng thì mọi người đi làm, à к вечеру thì còn gần đến buổi chiều tối. Люди возвращаются домой. Quay trở về nhà. Quay trở về nhà, да. Они приезжают домой. Они возвращаются домой. Quay trở về nhà. Вот так точно. Ну, так, да. Вот так и надо описывать, да? Да, chính là những cái câu mà em có thể học thuộc để chúng ta có thể là mô tả được. Khi mà chúng ta đã có trong đầu của chúng ta, ví dụ như là 100 câu đúng rồi, thì chúng ta sẽ tự nghĩ thêm được rất nhiều những câu đúng khác. Thế còn khi trong đầu chúng ta mà không có câu nào đúng cả, thì chúng ta không bao giờ nói được đúng. Em hiểu chưa? Đó. Đà. Thế cho nên là gì? Muốn em muốn nói đúng tiếng Nga, đúng về ngữ pháp, cũng như là đúng về ngữ nghĩa, thì em đầu tiên, việc đầu tiên là lẽ dĩ nhiên là với cái điều kiện là em đã, như em chẳng hạn là em đã có một cái vốn từ quen ngôn ngữ rồi. Đấy, quen ngôn ngữ rồi. Thì vậy thì bây giờ em phải học thêm từ mới này. Sau đó là chúng ta học cái cách xây dựng câu, sạch học cách xây dựng câu cho nó đúng. Đúng về ngữ pháp, đúng về ngữ nghĩa. Đấy. Thế còn những cái câu vốt именно как бы, đấy, những cái câu dạng như này, những câu nó gọi là thêm mắm thêm muối để cho cái lời nói của chúng ta nó hay thôi. Vốt именно chính xác là như vậy đấy. Vốt именно đúng là như vậy. Как бы, đấy, как бы là dường như là. Как бы là dường như là, đấy. Đó. Em hiểu chưa? Thế những cái câu này chúng ta nói nhiều nó trở thành quen, chúng ta có thể sử vận dụng trong lời nói. Так, они, так, значит, еще это время отделяется от своей семьи. Отделяется от своей семьи. Есть профессиональный успех, но разрушается личная жизнь. Сужается сфера личного общения. Сужается. Ты ла ту хэр, да? Кэ фам ви зао тэп? Куа. Конец. У нас нет друзей вне работы. Chúng tôi không có bạn bè ngoài công việc. Нет дружеского вне рабочего общения. Và không có những cái việc giao tiếp, cái sự giao tiếp một cách thân mật ngoài công việc. Đấy. Đó. Có nghĩa là gì? Toàn bộ cái thời gian là bạn cống hiến cho công việc hết. Thế vậy chúng ta nhìn thấy đây có những cái mẫu câu chúng ta dễ nói này. Đấy. У нас нет друзей вне работы. Друзья вне работы. Это друзья вне работы. Tức là không phải là bạn hàng, bạn làm việc. Друзья вне ngoài работы. Вне là ngoài. Ngoài cái gì? Ngoài công việc. Друзья вне работы. У нас нет друзей вне работы. Chúng ta không có bạn bè ở ngoài ngoài công việc. Нет дружеского вне рабочего общения. Ở đây chúng ta có hợp từ gì? Дружеского да дружеский дружеское дружеское общение. Дружеское общение. Дружеское общение. Это не cái sự giao tiếp có tính bạn bè. Вот так. Для сплочения коллектива часто организуют корпоративные вечеринки. А ты на корпоративные вечеринки?
À, đây là gì nào? Đây Được. là một cái cách mà để người ta thường thường người ta làm, đó là để gọi là xây dựng cái tình đoàn kết. Для сплочения коллектива. Để xây dựng cái tính đoàn kết cho tập thể. Для сплочения. Đấy. À đó, для сплочения. Для сплочения. Đấy. À, чего? Коллектива. Đó, для Collective đây có phải là сплочения. đồng nghiệp không ạ? Không, коллектив nó là tập thể. Đấy, tập thể. Коллектив là được tập thể. Thế ở đây chúng ta lưu ý cái cấu trúc là gì nào? Для сплочения. Để đoàn kết. Để đoàn kết cái tập thể lại. Thế chúng ta hay dịch là gì? Để xây dựng cái tình đoàn kết tập thể. Đấy, đó. Để xây dựng cái tình đoàn kết tập thể. Chester organizuit. Chester có động từ organizavat là tổ chức. Chester organizuit xác à, những cái gì nào, những cái buổi dạ hội. Vichirinki, vichirin karaparachipnye vichirinki. Đấy. À đó. À, người ta thường xây dựng những cái buổi dạ hội tập thể. Karaparachipnye pikniki, những cái buổi đi dã ngoại tập thể. Но на них мы продолжали обсуждать всё, что связано с работой. Nhưng mà trong những cái sự kiện đó, đấy. На них là trong những sự kiện đó. Мы продолжали, chúng tôi lại tiếp tục обсуждать всё, что связано с работой. Chúng tôi lại tiếp tục thảo luận tất cả những cái gì liên quan đến công việc. Đúng không? Bởi vì sao? Chúng ta là những người bạn bè trong công việc thôi. Chứ nói về công việc là chính. Đấy. Vâng. À đây chúng ta có tập hợp gì là absurd đấy. Absurd đấy. Absurd đấy. Absurd đấy là thảo luận. Đấy. Thảo luận. Thảo luận cái gì? À, thảo luận. Все. À, что. À, все, что. Thảo luận những cái vấn đề mà. Đấy. Связан. Mà nó gắn liền với cái gì đó. Xem. Sơ. Работать. Gắn liền với công việc. Asuzdat все, что связано с работой. Đấy. À đó. Asuzdat có thể là ở cách 4. Asuzdat nasu problemu. Thảo luận cái vấn đề của chúng ta. Đấy. À, tak. No abitnieye drugoye. Abitnieye drugoye. Abitna. Abitna. Abitna là cái gì? Abitna là chúng ta sẽ dịch là gì nào? Abitna. À, là khi mà chúng ta cảm thấy là nó không Bí là thích kín đấy. lắm. À, em nói Vâng. sao? Em đang abit giống như kiểu từ kín ạ. À, xuất phát từ cái từ abit là không, abit là đấy, a bit là abit là đấy, abit là cái sự giận dữ, giận dỗi đấy, giận dỗi đấy, abit là à đấy, abit nhé другой, nó abit nhé другой, nhưng mà à có thể nói nhưng đáng tiếc hơn cả là à, đáng tiếc hơn cả là cái gì nào dealer которыми занимался à, nhưng mà cái điều đáng tiếc hơn cả nó lại là cái điều khác cơ đấy обиднее это другое cái điều đáng tiếc hơn cả thì nó lại là cái điều khác dealer которыми занимался cái công việc mà tôi đang làm đấy công việc mà tôi đang làm tạc công việc mà tôi đang làm действительно действительно thực sự là thực sự là thú vị thực sự là thú vị даже захватывающее thậm chí có thể nói là gì có thể nói là nó захватывающее захватывать là nó gây gì gây rất nhiều hứng thú đấy захватывать но я чувствовал себя прямо по Марксу tức là ý nói là cái công việc mà tôi đang thực hiện ấy tôi đang làm ấy tôi đang có trách nhiệm làm ở công ty ý. Nó thực sự là một công việc thú vị và thậm chí là nó rất là gây hứng thú cho tôi đấy gây hứng thú nhưng mà nó ya chút vào si bia prema po Marx nhưng mà tôi cảm thấy như là đúng như là ông Marx ông ấy nói đấy ông Marx ông nói đó là gì меня эксплуатируют là người ta đang bóc lột tôi đấy đó bởi vì sao là mình làm cái công việc đó là cống hiến cho công ty cống hiến cho công ty thì do là gì là mình cảm thấy rằng là mình bị bóc lột đấy, như là mặc dù là công việc đó mình thực sự là thích đấy đó thế vậy thì ở đây chúng ta có động từ exploit là bóc lột đấy à chúng ta có câu exploit Explore. loa chí exploit đấy à, thậm chí là viết cái từ này nếu mà không quen còn phải đánh vần từng từ một đấy exploit là bóc lột đấy. Bóc lột ta bóc lột
bóc lột thì bóc lột sức lao động, bóc lột sức lao động chẳng hạn đấy. Đây nói bóc lột sức lao động, bóc lột đấy, bóc lột ai рабочих đấy, рабочий труд đấy, sức lao động. Хорошо. Так, в компании нерушимая иерархическая система. Да? Chúng ta có tính từ нерушимая. Нерушимая. Нерушимый. Нерушимый. Нерушимый, đây là một cái tính từ, nó chỉ rằng là không thể bị phá vỡ. Нерушимый là không thể bị phá vỡ. Да? Иерархическая система. Иерархическая система. Thế nào gọi là иерархическая система? Система là cái hệ thống. Thế còn иерархическая có nghĩa là hệ thống mà nó có cành nhánh đấy, một cái hệ thống có cành nhánh. Đấy. Ví dụ như là trên thì là giám đốc này, dưới giám đốc thì có phó giám đốc này, phó giám đốc thì đến những trưởng phòng này, các trưởng phòng, ví dụ năm trưởng phòng, năm trưởng phòng lại có mỗi trưởng phòng lại có một phó phòng này, phó phòng thì là vân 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 vân, đấy cái nó gọi là иерархическая система. Чем ниже должность, cái vị trí mà mình làm càng thấp bao nhiêu, чем больше работаешь и меньше получаешь, thì bạn sẽ càng phải làm việc nhiều hơn và được nhận ít hơn. Đấy, đó, cái vị trong cái hệ thống sơ đồ cành nhánh này đấy, đó, các chi nhánh đấy. Выдержал годик. Выдержал годик. Chúng ta có tổ hợp từ выдержать. Выдержать. Выдержать là chịu đựng được. Выдержать là годик. Годик là một год, một năm. Cậu chịu đựng được một năм. Chịu đựng được một năм. Выдержал годик, получает повышение. Nếu mà cậu chịu được một năm, thì cậu sẽ được nhận gì nào? Được nhận sự thăng tiến. А в придачу. Thế mà, thêm vào nữa thì là gì? Нервное расстройство. Đó là sự gì? Sự rối loạn về thần kinh đấy, rối loạn về tâm thần, rối loạn về thần kinh, tức là làm việc căng thẳng ở trong một cái tập thể như thế. Семейные проблемы, rồi là những vấn đề về gia đình. И хроническую головную боль, rồi là cái bệnh đau đầu mãn tính. Đau đầu mãn tính bởi vì nhiều những cái vấn đề đấy, đó. Хроническое это mãn tính đúng không ạ? Хроническое là mãn tính đấy, хроническое, хроническое, хрони. Хронический. Хронический. Thì chắc cái từ này chúng ta gặp một lần rồi. Chúng ta gặp một lần rồi ở trong cái bài đọc về một cái anh chàng kẻ trộm chui vào một cái villa mà gặp một cái ông cũng nằm trên giường xong cũng bị cái bệnh mãn tính thấp khớp ấy. Đấy, có nhớ không nào? Vâng. Đó. Хронический. Хронический nó đi ngược lại với острый. Острый. Острый là cấp tính. Đấy. Nói về bệnh tật. Острый là cấp tính. Острый nó cũng là từ cay đúng không ạ? Острый là cay. Đấy, là nhọn đấy. Острое воспаление, воспаление, tức là viêm viêm cấp đấy, viêm cấp. Đó, viêm cấp, ví dụ viêm phổi cấp hoặc là viêm cái gì đó thì острое воспаление. Хроническое воспаление là viêm mãn. Viêm mãn nó là lúc nào nó cũng bị như thế. Так, хорошо. Так, значит, семейные проблемы и хроническую головную боль. Вот так вот. Он ушел из компании, anh ta đã rời khỏi công ty, бросил солидную должность и высокую зарплату. Anh ta đã rời khỏi bỏ công ty, tức là đây là cái câu chuyện của cái anh chàng manager. Бросил солидную должность, anh ta đã rời bỏ một cái chức vụ. Солидную là một chức vụ gì nào? Солидную là béo bở đấy, béo bở, một cái chức vụ béo bở. Солидная должность đấy. Солидная должность. Солидная должность. Должность. Tức là một cái chức vụ béo bở. Высокая зарплата. Là gì nào? Зарплата. Lương cao. Là lương đấy. Высокая. Đấy. Зарплата высокая. Anh ta đã bỏ tất cả cái chức vụ béo bở của mình rồi là cái đồng lương. Gì nào? Cái đồng lương cao của mình. Вместе с друзьями еще по институту организовал свое дело. Và cùng với những người bạn học cùng trường, đại học với mình là tổ chức một cái gì nào, một cái việc kinh doanh riêng, свое дело đấy. Chúng ta có từ организовать свое дело, организовать свое дело đấy, đấy, дело, đó, так вот.
tức là tổ gì? chức cái công việc của mình đúng không ạ? Tổ chức công việc làm riêng cho mình. Số bây giờ là ví dụ cái việc buôn bán hoặc cái việc gì làm dịch vụ hoặc gì gì đó đấy. Cái những cái câu chuyện là họ đã phải trải nghiệm đấy, họ đã phải trải qua những cái khó khăn như thế nào thì đó lại là một câu chuyện hoàn toàn khác. Pakav Stalinan cho đến khi mà họ đã gì nào, họ đã Stalinan ở gì, tập hợp từ Stalinan ở gì, Stalinan ở gì, đứng vững trên cái đôi chân của mình, có nghĩa là gì, họ đã họ đã có thể là dựng xây dựng cái công việc của mình một cách nó hòm hòm rồi, mình gọi nó hòm hòm rồi đấy. Đấy, các cái chia rẽ là bureaucracy. Đấy, chúng ta gặp từ chia rẽ là hành hạ, hành hạ, chia rẽ bureaucracy, bureau, chúng ta có từ bureaucracy là cái gì? Những cái việc liên quan đến công việc hành chính đấy, bureaucracy là những công việc hành chính đấy. Những cái thủ tục hành chính, chúng là gì, là những cái thủ tục hành chính. Chúng ta biết đấy là khi mà muốn tổ chức một gì đó thì phải làm gì nào, phải làm giấy tờ này, một bộ giấy tờ này, rồi phải xin phép này, phép nọ phép kia này, đi nơi này nơi khác, cho nên đây là gì, chia ra là bureaucracy. Какие макровые взяточники? Đấy, chúng ta nhìn thấy là gì, взяточник là những cái kẻ gì ăn hối lộ đút lót này đấy. Anh chị, взяточник là cái kẻ ăn hối lộ đút lót. Макровые, макровые thế nào gọi макровые, chúng ta cái khăn tắm của chúng ta trong nhà tắm, hoặc là cái áo khoác của chúng ta khi mà chúng ta tắm xong chúng ta khoác vào, sau sau khi chúng ta tắm gọi là макровые халат đấy, hoặc là макровые полотенце đấy. Thì người ta cũng dùng cái từ này макровые взяточники đấy. Tức là gì, những cái kẻ mà đòi ăn hối lộ đút lót ấy. Đấy, nó gì, macro vậy, chúng ta tưởng tượng đó là gì, nó xù lông ra đấy. Đó, tức là nó béo béo bở, nó béo mỡ rồi đấy. Đó, поджидали почти в каждом кабинете, поджидали là chờ đợi bạn đấy, поджидать tức là gì, rình rập, chúng ta dịch là rình rập đấy, rình rập đó, rình rình rập đấy, rình rập đó. Vừa custom cabinet chứ, ở trong mỗi một cái gì, vừa custom cá bi nhiệt chứ, custom cabinet chứ, ở trong mỗi một cái gì nào, trong mỗi một cái một cái cabinet là căn có phòng đúng không ạ? mỗi một cái phòng làm việc đấy, mỗi một cái phòng làm việc, nơi mà bạn đến xin dấu này, nơi bạn đến xin chữ ký này đấy. Các uskanzali adrekitir đấy, uskanzat trượt khỏi, trốn khỏi đấy, trốn khỏi, trượt khỏi đấy, luồn lách khỏi đấy, chính là luồn lách khỏi là đấy chứ, luồn lách khỏi. At kabo adrekitir rekitir là những kẻ bảo kê đấy, là những kẻ bảo kê đấy, đúng không? Khi mà chúng ta mở một cái dịch vụ gì đó, khi mà còn đang mới sửa chữa thôi, lập tức là có người đến và định làm cái gì ở đây, làm nhà ăn, thế bảo thế có ai bảo kê chưa, bảo chưa, thế thì đây nhá, chúng tôi bảo kê cho nhá. Bảo kê là gì, nó đến thu tiền mình hàng tháng thôi, chả có gì cả đấy đó. Những người rekitir có đủ đủ loại đấy, đây là gì, rekitir đó, đấy chứ nào, xã hội Nga là như thế, kể cả bây giờ cũng thế đấy, kể cả bây giờ cũng thế Vâng. đó. Nhưng đấy là cái xã hội đen, adrekitir. Nếu mà họ đi làm ở công ty thì họ không phải lo lắng cái việc đó, việc đó đã có ông giám đốc ông lo rồi. Nên nếu mà mở kinh doanh riêng thì lúc đó phải tự lo những việc đó. Trên thực tế thì gọi là adrekitir, cái chuyện đó nó đến thì nó đến, nó hỏi thì mình trả lời, nó bảo hết bao nhiêu tiền thì mình trả tiền, thế là xong đấy, nó cũng chả bắt mình nhiều đó. Tại đó, thế và
Bài giờ học hôm nay chúng ta sẽ tạm dừng lại đây. Mình sẽ gửi cho bạn cái này. Bạn phải Dạ chịu vâng khó ạ. học nhé. Những cái này bạn phải chịu khó học. Chịu Dạ. khó học và chịu khó là xem những cái câu mà mình đã viết cho bạn ấy. Học đi học lại, nói đi nói lại để làm sao nói thật tốt vào để cho nó khỏi bị nó không bị sai về cái cách xây Vâng. dựng câu đấy đó, Vâng. và học những cái phần từ mới này, những từ mới này nó sát với lại cái đời sống thực tế, cho nên là để bạn phát triển cái ngôn ngữ lời nói của mình khá tốt đấy. Lát này Dạ vâng, vâng cảm ơn đưa thầy ạ. xin đà nhé, đà đưa xin đà nhé, bắt ca. Dạ vâng, merci Dani nhé. Các bạn đang xem video trên kênh Vui Học Tiếng Nga do Hoàng Video giảng dạy. Chương trình dạy online bộ môn tiếng Nga được thực hiện hàng ngày với nhiều bài học ở các cấp độ khác nhau. Trân trọng xin mời các bạn bấm đăng ký theo dõi kênh để nhận bài thường xuyên, bấm like và chia sẻ bài. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã ghé thăm kênh. Xin tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong các video tới.